Oke, Assalamualaikum dan selamat petang pada Sah Shandi dan juga pada semua kawan-kawan. Oke, jadi saya dan Aiman kami satu grup. Oke, hari ini kami akan explain tentang chapter 14 yaitu aloalkin. Oke, dan seperti yang kamu tahu, oke, aloalkin adalah satu kompon yang dimana alkin pula, maafkan saya silap, dimana ada halogen yang attach pada ini yaitu R ataupun alkyl group. Oke, dan ini adalah antara contoh aloalkin yaitu chloroethane. Oke, dan chloroethane ni apa yang membuatkan dia haloalkin ni bagus adalah dia boleh react dengan banyak reaction, dan terdapat 4 jenis reaction. Dan yang pertama adalah nucleophilic substitution. Okay, dan reaction yang pertama adalah yang dimana dia react dengan NaOH dan juga direfluxkan. Dia akan menghasilkan CH3 CH2OH yang juga merupakan primary alcohol. Okey. Dia juga boleh react dengan amine dan juga etanol, dan direfluxkan. Dia akan menjadi CH3 CH2 NH2, maafkan saya silap, yaitu di mana dia akan menjadi dia akan jadi first amine. Okey. Dan yang reaction ketiga adalah dia akan react dengan KCN disertakan dengan CH3 CH2 dan OH, direfluxkan juga. Dia akan menghasilkan nitrile atau CH3 CH2CN. Okey, dan ini adalah nitrile. Okey, dan dia boleh react dengan CH2OH dan reflux. Dia akan menghasilkan ether ataupun CH3 CH2 C double bond COC, maafkan saya silap, H2. Okey, dan ini adalah ether. Okey, dan seterusnya dia juga boleh react dengan CH2 ONA dan kita refluxkan dia, dan dia akan menghasilkan ether juga, CH3 CH2 CH2 OCH3. Okey, dan yang terakhir untuk reaction nucleophilic substitution, dia boleh react dengan CH3 C double bond ONA dan kita refluxkan dia. Dia akan menghasilkan ester atau CH3 C double bond OC H2CH3, dan ini adalah ester hasil produk dia. Okey, dan seperti yang kita tahu, dalam aloalkin terdapat dua jenis mekanisme. Okey, dua jenis mekanisme, yaitu yang pertama adalah SN1. Okey, dan SN1 ni dia hanya boleh berlaku kepada tertiary aloalkin, yang dimana hasil dia punya rate of reaction dia adalah bersama dengan K dalam kurungan alkyl group ataupun aloalkin itu sendiri. Okey,
Dan dia juga boleh react pada primary haloalkane, okay, dengan syarat dia adalah first order untuk di rate of fraction, okay, maafkan saya. Dan Ini salah. first order, okay. Dan dia punya nucleophilic ada, dia boleh direct dengan weak atau strong nucleophilic. Oke, dan spesies yang involved dalam reaction ini adalah carbocation. Dan dia punya rearrangement dia adalah biasa, yaitu very common. Maksud dia dia boleh react yang dimana dia memerlukan 2 step dan dia teratur lah. Itulah kenapa dia 2 step. Okay. Dan seterusnya adalah SN2. SN2 hanya boleh berlaku kepada primary dan methyl haloalkane. Okay. Disebabkan dia punya low steric hindrance. Okay. Dan dia punya rate of reaction adalah bersama dengan K Rx, yaitu haloalkane, dan juga dia punya nucleophilic ataupun Nu-, dan dia adalah second order. Okay. Dan dia hanya boleh berlaku kepada strong nucleophilic saja. Okay. Dan spesies yang termasuk dalam reaction ini adalah transition state. Okay. Means dia hanya ada satu step saja. Okay. Dan arrangement dia adalah not possible ataupun mustahil untuk berlaku, sebab dia dia sudah dia mustahil lah untuk disusun. Dia sudah ada tu dia ada C, ada 4 tu C dia sudah tersusun. Jadi kita tidak boleh ubah dia punya tu aturan dia. Okay. Sebab itulah kenapa dia cuma ada satu step yang dimana di semasa nanti dia akan ada transition state yang dimana kita tidak boleh arrangementkan dia balik. Okay. Dan yang pasti dia, selain daripada itu, CH3, CH2, Cl juga boleh mempunyai reaction yang dimana dinamai sebagai dehydrohalogenation. Okay. Dan dia boleh react dengan KOH itu, dan macam biasa kita refluxkan dia. Dan untuk pengetahuan anda semua, dalam haloalkane, reflux adalah wajib di dalam setiap reaction untuk menghasilkan yang apa yang kita mau. Okay. Dan dia akan menghasilkan alkene, yaitu HCH double bond C H. Okay, dan ini adalah alkene, dan kadang-kadang dia akan menghasilkan 2 produk, iaitu sama dia akan jadi major ataupun produk based on Sazeff rule, yang dimana the most substituent tu akan menjadi majornya, maka yang kurang substituent dia akan jadi minor dia. Okay. Dan yang seterusnya dia juga boleh react dengan KOH dan juga water H2O, dan kita refluxkan dia juga seperti biasa. Okay. Dan dia akan menghasilkan bukan alkene, dia akan menghasilkan alkohol pula, yaitu primary alcohol. Ya, pelik kan? Ya, tapi itulah hakikat dia. Dia akan menghasilkan alkohol, dan memang itulah aturan dia. Okay. Dan yang terakhir adalah Grignard reagent,
Tapi sebelum itu, kita kena prepare dulu granite reagent dengan menggunakan Mg dan juga dry ether. Dan kita akan menghasilkan CH3, CH2, MgCl yang dimana juga dipanggil sebagai Grignard reagent. Oke. Dan pada Grignard reagent pula, dia boleh menghasilkan bermacam-macam compound ataupun macam-macam organik, dan antara dia adalah alkene. Dengan kita menggunakan hydrolysis H2O H+, dia akan menghasilkan CH double bond alkene. Maafkan saya, dia akan menghasilkan alkene bukan alkene. Dia akan jadi CH3 ataupun ethane, okey. Dan ini dia boleh dilakukan melalui proses hydrolysis, okey. Dan yang kedua, dia juga boleh menghasilkan carboxylic acid dengan menambah first condition itu CO2 dan juga dry ether, okey. Dan yang proses kedua, condition kedua dia adalah dia melakukan hydrolysis dan dia akan menghasilkan carboxylic acid iaitu CH3, CH2, C double bond O, OH, dan nama betul dia adalah 1, 2, 3 iaitu propanoic acid. Okey. Dan yang ketiga, dia juga boleh menghasilkan alkohol, akan tetapi dia terhad kepada primary alkohol saja, iaitu kita rekan dia dengan first condition iaitu HC double bond OH, dan itu metanol dan juga dry ether. Dan juga condition kedua, kita hydrolysiskan dia akan menghasilkan CH3 CH2 OH, ataupun nama tepat dia adalah etanol. Okey, yang dimana dia menggantikan MgCl dengan OH. Okey. Tapi dia juga boleh menghasilkan secondary alcohol, dan di mana reagent dia adalah CH3 CH double bond O, yaitu aldehyde juga, dan juga dry ether. Dan juga yang kedua, kita menggunakan hydrolysis, dia akan menjadi secondary alcohol CH3 CH2 COH CH3 dan juga H. Apa yang membezakan dia antara ini primary alcohol dengan secondary alcohol? Dia adalah menggunakan metanol sebagai reagent dia, dan manakala ini juga dia menggunakan 1, 2. Okey, 1, 2 maksudnya etanol. Okey, bukan etanol lah kan. Okey, maafkan saya. Okey, etanol. Okey. Dan yang terakhir, maafkan saya disebabkan fakta saya yang salah tadi. Saya bilang hanya first alcohol. Rupa-rupanya tiba-tiba dia boleh menghasilkan tertiary alcohol juga, okey? Yang dimana kita rekan dia dengan first condition iaitu CH3 C double bond O CH2 CH3 dry ether, ataupun nama tepat dia adalah 1, 2, 3, 4, 5 iaitu pentanoe, okey.
Dan yang kedua, kita hidrolisiskan dia macam biasa untuk mendapatkan reaksi lebih cepat. Okey, jadi dia akan terjadi CH3CH2 CH3 OH, dan ini bahagian ini kita taruh kat sini, dia akan jadi CH2 CH2 CH3. Okey. Dan itulah dia summary untuk aloalkane hari ini. Jadi saya mau mengucapkan terima kasih kerana sudi mendengar, dan jangan lupa subscribe saya di YouTube Isham bin Halma. Okey. Dan itu saja. Terima kasih.